Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan mati hidup kembali. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia seseorang yang sudah lama mati rasa atau sudah sekian lama menutup emosinya untuk tidak bercinta lagi. Tetapi sepertinya semua itu berakhir dengan kehadiran kamu yang menghidupkan kembali semangat cintanya. Nah, teman-teman, seseorang ini mungkin merupakan seorang single parents, seorang janda, duda, seorang jomblo yang tidak pernah bernikah, ataupun seseorang yang sudah bernikah tetapi tidak bahagia. Dan perasaannya semakin hari semakin mati rasa demi menjalankan sahaja hubungan rumah tangganya. Baiklah teman-teman, apapun kondisi yang mungkin sedang berlaku, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Nah teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang sudah lama mati rasa tetapi kembali mengenal arti cinta kerana dirimu. Nah, siapakah seseorang ini? Kita akan cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang mati dan hidup kembali dari segi perasaannya. Nah, orang ini mungkin ya sudah lama menutup emosinya, perasaannya sangat tertutup, mungkin kerana sering dikecewakan ya ataupun sering gagal dalam soal percintaan dan perhubungan, dan kini orang ini kembali bersemangat kerana kehadiran kamu ya yang membuatkan dia kembali terbuka untuk mengenal arti cinta. Mungkin kerana beberapa di antara kamu yang mencintainya dengan begitu tulus. Nah, kita akan cuba lihatkan siapakah orang ini yang kembali membuka pintu hatinya dan mengenal arti cinta kerana kamu. Okey. Di sini ada Seven of Wands ataupun obstacle. Teman-teman, kad pertama sudah menunjukkan ya, ada obstacle, halangan, rintangan di dalam hubungan kamu dengan dia. Nah, halangan ini mungkin apa saja ya. Jikalau mempunyai masalah keuangan, nah ini juga mungkin ya merupakan sebuah halangan ya di dalam sebuah perhubungan, ataupun tidak mendapat dukungan keluarga. Nah, halangan adalah tetap halangan. Mungkin juga cinta segitiga, cinta yang bersegi-segi. Mungkin ini energi orang baru ataupun mantan kamu yang membuatkan kamu dan dia merasakan hubungan ini tidak berkemungkinan ya. Kita akan lihat lagi ya, siapakah dia yang mati hidup kembali. Nah, orang ini sepertinya walaupun sedang mengharungi segala rintangan dan halangan dalam hubungan ini, saya merasakan dia tetap mempertahankan kedudukannya. Sekurang-kurangnya mempertahankan apa yang dia rasakan untuk kamu. Kerana apa yang dia rasakan kini sangat berbeza dengan apa yang pernah dia rasakan. Kamu kini berjaya ya membuatkan orang ini kembali terbuka hatinya untuk menerima cinta lagi. Nah, dia tetap cuba mempertahankan perasaan dia kepada kamu, tetapi daripada kad pertama ini kelihatan beberapa di antara kamu sudah membatasi komunikasi yang semakin hari sudah semakin berkurangan, dan juga mungkin ya tidak ada pertemuan. Nah, ini membuatkan orang ini masih memendam rasa kerana dia merasakan cinta itu sebenarnya begitu indah dengan diri kamu. Kita akan lihat lagi ya, Four of Wands. Teman-teman, sama ada kamu pernah melancong ataupun travelling dengan orang ini ya. Mungkin kamu pernah pergi bercuti dengan dia, mungkin kamu pernah pergi berjalan-jalan dengan dia, ataupun orang ini mempunyai pekerjaan yang memerlukan dia untuk travelling, keluar masuk ya, mungkin tinggal di luar pulau, di luar kota, di luar negara, dan mungkin orang ini bekerja di luar pulau, di luar negara dan hanya kembali sekali sekala. Ataupun dia perlu untuk travelling ya, mungkin agak jarak jauh dengan kamu, termasuk ya long distance relationship yang memerlukan dia untuk travelling untuk bertemu dengan kamu. Nah, ini juga mungkin ya merupakan masalah kepada hubungan ini, kerana masalah itu mungkin apa saja ya, dari segi keuangan, tidak mendapat dukungan keluarga, perbezaan status, perbezaan budaya, agama, usia, dan juga mungkin ya travelling ini merupakan isu utama di antara kamu dengan dia. Sukar untuk bertemu, berjarak jauh.
Mungkin ini adalah pasangan kamu sendiri. I don't know you guys ya. Mungkin juga hubungan baru yang kamu baru mengenali orang ini, tetapi merasakannya seperti hubungan ini terhalang kerana jarak. Perlukan kamu atau dia untuk travelling. Nah, apa sahaja halangan hubungan ini teman-teman ya? Seseorang yang kembali hidup ya, walaupun sudah lama mati rasa, tetapi kembali bersemangat kerana cinta kamu. Siapakah dia? Kita lihat lagi di sini ya. Wow, Two of Cups, relation. Seperti saya sebutkan awal tadi ya, mungkin beberapa di antara kamu pernah bertunang, pernah bernikah dengan orang ini, ataupun seperti saya sebutkan awal tadi, dia mungkin pasangan kamu sendiri. Ada bonding, ada ikatan di antara kamu dengan dia. Yang pasti teman-teman, jikalau kamu saling single di sini ya, mungkin lagi di tahap teman tetapi mesra, flirting with one and another, sepertinya ada keterikatan di antara kamu dengan dia, hati yang bersatu. Mungkin ada energy twin flames ataupun energy soulmate di sini. Kamu merasakan sangat serasi dengan orang ini, sangat nyaman dengan dirinya, dan sepertinya kamu dengan dia sering-seringan terhubung. Walaupun saat ini mungkin kamu membatasi komunikasi, tetapi seperti saling terhubung ya. Walaupun berjarak jauh, perlukan travelling ya. Faktor utama masalah kepada hubungan ini, tetapi kamu dengan dia sering terhubung. Nah, teman-teman, kamu sesuaikan apakah dia orang baru di dalam hidup kamu, orang lama di dalam hidup kamu, ataupun pasangan kamu sendiri. Yang pasti ada bonding, ikatan di antara kamu dengan orang ini. Sehinggalah saat ini ketika readingan ini dilakukan, kamu dengan dia masih terkoneksi, masih memikirkan satu sama lain. Eight of Wands. Orang ini sangat tergoda dengan kamu ya. Ini dengan secara tidak langsung menerangkan kad Two of Cups ini ya. No wonder teman-teman ya, dia masih seperti terhubung dengan kamu secara telepati, secara energi, kerana orang ini sebenarnya sangat tergoda akan diri kamu. Dia sangat tertarik dengan kamu, sangat jatuh cinta dengan kamu. Nah, ketika dia menutup perasaannya, mati rasa, merasakan cinta itu tidak berarti lagi ya. Mungkin dia tidak akan menemui orang yang tepat. Tetapi ketika dia berkenalan, dapat melihat kamu ya, dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya, dia menyedari sebenarnya dia begitu tertarik kepada diri kamu, sehingga dia tidak dapat lagi menafikan perasaannya, bahawasanya dia sudah jatuh cinta dengan kamu. Orang ini sebenarnya sangat menyukai kecantikan, ketampanan dan keindahan ya. Tetapi dia melihatkan kamu seperti sebuah package yang lengkap, dan dia tidak menyadari teman-teman ya, ketika dia menutup emosinya, perkara ini berlaku dengan cepat. Sesuatu yang di luar dugaan si dia. Mungkin dia sangat fokus dengan pekerjaan, mencari uang. Dengan tidak sengaja ya, tiba-tiba dia begitu tergoda, begitu tertarik, begitu jatuh cinta dengan kamu. Saya merasakan energi ini sudah agak lama sebenarnya. Tetapi mungkin orang ini memendamkannya kerana selama ini dia sudah mati rasa, sudah kebas, bersikap tertutup dan tidak mahu lagi ingin membuka hatinya buat cinta baru. Tetapi dia tidak dapat menafikan perasaannya seiring berjalannya waktu. Dia menyadari ya, dia sangat tergoda dengan kamu dan sudah mulai jatuh cinta. Perasaan ini kembali terbuka dan berlaku dengan sangat cepat teman-teman. Masalahnya apa teman-teman? Masalahnya dia dan kamu tidak tahu ke manakah arah tuju hubungan ini. Kerana obstacle ini juga mungkin menunjukkan ya, banyak perbezaan di antara kamu. Kesukaran, kerumitan, hubungan yang complicated. Cinta diam-diam, cinta sembunyi, cinta segitiga, apapun itu ya. Sesuatu yang merumitkan lagi hubungan kamu dan dia. Nah, ketika dia baru bangkit daripada perasaan tertutup ini, dia merasakan, waduh, sudah jatuh cinta, tetapi terpaksa berhadapan ya dengan situasi hubungan yang seperti ini. Tidak tahu ya ke manakah arah tuju hubungan ini, di manakah harus dibawa, dan mungkin beberapa di antara dia dituntut untuk memberikan penjelasan, memberikan status kepada kamu ya, ke manakah posisi kamu di hatinya, dan dia tidak dapat ya memberikan kata putus. Nah, jika di sini kamu bertanyakan, Kak, bilakah dia akan datang? Bilakah dia akan memberikan kata putus? Teman-teman di sini, teman-teman agak sukar ya, kerana tidak ada deadline. Tidak ada deadline. Deadline itu tergantung kepada dirinya. Saya rasa tidak adil ya, jika saya memberikan kamu bulan, tarikh,
Tetapi ketika bulan itu hadir, tarikh itu hadir, mungkin orang ini masih belum datang. Nah, ini tertakluk kepada keputusan di tangannya. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya, mati hidup kembali. Knight of Swords. Wow. Teman-teman, orang ini ya memendam rasa ini begitu lama ya, sehingga melampiaskan frustasinya kepada orang di sekelilingnya, termasuk kamu. Nah, ada kalanya ya dia bersikap impulsif, kurang sabaran, marah-marah, sehingga melampiaskan rasa marah ini ke diri kamu. Kerana dia begitu frustasi. Sebenarnya dari segi perasaan dia ya, dengan cepat teman-teman, dia ingin memberikan sebuah perubahan yang besar terhadap hubungan ini. Knight of Swords memang seseorang yang bakal memberikan perubahan. Nah, apatah lagi apabila bersebelahan dengan Eight of Wands, memang ada perasaan yang terburu-buru, tergesa-gesa, ingin memberikan kata putus ya, memberikan sebuah perubahan terhadap hubungan ini. Tetapi teman-teman, apakah dia mampu melakukan ini? Nah, itu adalah persoalannya ya. Seperti ada sesuatu yang tertunda. Mungkin tidak dapat dia beritahu kamu detik ini, membuatkan dia frustasi, tidak dapat travelling ke kamu, membuatkan kamu juga frustasi. Ada beberapa janji yang diberikan juga turut ya tidak terlaksana, masih digantung. Semua janji-janji yang diberikan, contohnya untuk membawa kamu travelling bersama, pergi ke negaranya, pergi ke tempat di mana dia berada, masih hanya berupakan janji. Nah, ini membuatkan dia merasakan sangat sedih ya. Saya merasakan beberapa di antara orang ini turut membantu kamu ya dari segi keuangan. Nah, walaupun orang ini ada sedikit panas baran, frustasi, melampiaskan kata-kata yang kesat ya, saya menangkap hati orang ini merupakan orang yang sangat baik. Baik hatinya. Orang yang panas baran ini, yang selalu mengutarakan kata-kata kesat, merupakan seseorang yang baik hati, teman-teman. Dia mungkin pernah membantu kamu ya, dari bentuk dukungan emosi, ataupun mungkin juga pernah membantu kamu dari segi keuangan. Nah, mungkin keuangan itu tidak besar yang dibantu, tapi dia masih ada hati untuk membantu. Nah, kata-kata orang ini, ya adalah ya, tidak adalah tidak. Sedikit direct dengan kamu, dan orang ini sangat kurang sabaran. Ada kalanya apa pun yang kamu omongkan kepada dia tidak mahu mendengar. Nah, mengapakah dia tidak mahu mendengar? Dia cenderung mendengar kata-kata kawan-kawannya, kata-kata orang sekelilingnya, tetapi tidak mendengar kata-kata kamu. Nah, ini yang merumitkan hubungan ini. Terpengaruh dengan kata-kata luar, tetapi dia tidak tahu siapa yang orang tepat untuk dipercayai. Nah, beberapa di antara dia di sini mungkin ya dalam lingkungan umur pertengahan, 35 ke atas, begitu teman-teman ya. Dan saya merasakan orang ini mempunyai perasaan yang sangat dalam untuk kamu, dan dia sangat menyayangi kamu dan ingin membantu kamu. Saya menarik energi yang seperti itu. Mungkin tidak semua kad di sini akan resonate dengan kamu. Ambil mana yang resonate sahaja teman-teman. Ini pembacaan umum. Nine of Cups. Teman-teman, apa yang membuatkan dia jatuh cinta dengan kamu adalah kerana ya banyak kemahuan dia. Banyak keinginan dia, hanya kamu yang benar-benar ya memberikan, memenuhi apa pun yang dia inginkan. Walaupun sekecil mana kamu penuhi. Kamu sering memperjuangkan orang ini, mencintai ya unconditionally, cinta yang tanpa syarat, banyak memperjuangkan dia, walaupun dia ingin memperjuangkan kamu, tetapi kelihatan seperti ada halangan di dalam hubungan ini yang membuatkan dia benar-benar frustasi. Sebenarnya teman-teman ya, sehingga dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Pada waktu yang sama, banyak lawan jenis yang lain yang ingin mengejar dia. Sangat tertarik dengan dirinya. Maka dia tidak tahu ya, ke mana hala tuju hubungan ini, bagaimanakah untuk memperjuangkan hubungan ini, sementara dia sebenarnya benar-benar ingin memperjuangkan kamu. Saya merasakan untuk kamu yang membatasi komunikasi atau sedang diblokir di sini, saya merasakan ke depannya nanti akan ada perjuangan dari orang ini, di mana saat ini dia hanya duduk diam, tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Saya merasakan akan ada kabar berita dari dia. Saya menangkap energi ya, bersesuaian dengan ulang tahunnya. Ketika dia menyambut ulang tahunnya, nah itu mungkin bulan apa saja teman-temannya, sesuaikan dengan kondisi kamu, dia bakal datang memberikan sebuah kabar berita dari bentuk komunikasi atau bertemu dengan secara langsung, tertakluk kepada ulang tahunnya. Ada sesuatu yang bakal dimakbulkan, bakal terjadi ketika dia menyambut ulang tahunnya. Itu energi yang saya tarik di sini. Teman-teman, Three of Cups ya.
beberapa di antara kamu ya terkoneksi kembali dengan seseorang dari masa lalu kamu, dan mungkin ada ikatan ya di antara kamu dengan dia, keterikatan dari segi perasaan yang membuatkan orang ini benar-benar ya ketika kembali bertemu dengan kamu akhir-akhir ini ingin memberikan kamu sebuah pelukan hangat ya, kerana begitu merindukan ataupun kerana sudah lama tidak bertemu, ingin memeluk kamu dan reunited ya. Ada kehadiran cinta segitiga di sini teman-teman. Penglibatan pihak ketiga yang juga mungkin ya dari ibu mertua, ayah, pakcik, makcik, abang, kakak, orang tua yang mungkin ya menghalangi koneksi cinta di antara kamu dengan dia di sini. Nah teman-teman, kita ketepikan semua itu ya. Halangan tetaplah sebuah halangan. Halangan ini boleh jadi apa sahaja ya, baik daripada segi perbezaan agama, tidak mendapat dukungan dan sebagainya. Mungkin ada salah faham di antara kamu dengan dia kerana orang ini cenderung mempercayai orang lain, tidak mempercayai kata-kata kamu. Ketika dia melakukan kesilapan ya, baru dia akan mengingati kamu semula. Waduh, sepatutnya mendengar nasihat kamu. Nah begitu teman-teman. Saya merasakan beberapa di antara dia di sini ya sangat suka bersendiri. Sangat suka, mungkin sudah biasa dengan keadaan yang bersendirian ya. Sukakan kesepian dan ada kalanya bersikap sedikit impulsif dan akan datang kepada kamu. Hubungan yang on off. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan apakah yang dia rasakan dari kamu sehingga mendorong si dia untuk kembali mengenal arti cinta. Pasti ada sesuatu yang kamu wujudkan di sini membuatkan seseorang ini mati dan kemudian hidup kembali. Apakah yang mendorong si dia ya untuk mengembalikan semangat cintanya? Apakah yang dia rasakan dari kamu sehingga mendorong si dia untuk kembali mengenal arti cinta? Pasti ada sesuatu yang kamu wujudkan di sini ya, membuatkan dia kembali terbuka. Hati yang sudah lama tertutup. Apakah yang membuat kamu berjaya membuka kembali pintu hatinya? Wow, companionship. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, hubungan ini dimulai dengan sebatas pertemanan, kawan-kawan. Dan daripada sebatas sahabat sahaja teman-teman ya, dia dapat melihat kamu ni baik orangnya. Kamu banyak membantu si dia, memberikan nasihat, memberikan dukungan, memberikan saranan, sehingga membuatkan dia dapat membaca yang kamu ini seorang yang sangat baik. Nah, sebatas persahabatan ya, dengan perlahan-lahan, step by step ya, satu level ke level yang lain ya, membuatkan dia jatuh cinta dengan kamu, kembali menyedari, wow, sebenarnya cinta itu tidak semestinya ya menyakitkan. Ada orang lain yang begitu menghargai dirinya, memenuhi segala keinginannya seperti kamu. Nah, di sini ada balance, perasaan yang sangat nyaman dengan kamu. Saya merasakan orang ini teman-teman ya, dia tidak menjudge, tidak menilai sama ada kamu cantik, kamu tampan, kamu kurus, kamu pendek, tinggi, kamu gelap, berkulit langsat. Dia langsung tidak menilai, tidak melihatkan kepada cacat celah kamu. Seseorang yang tidak mengejudge somebody ya, tidak mengejudge seseorang itu berlandaskan rupa paras. Dia melihatkan kecantikan dalaman kamu, your personality, kualitas kamu, yang membuatkan dia merasa begitu nyaman, begitu balance ketika bersama dengan kamu. Dan ini yang membuatkan dia kembali ya mengenal arti cinta, kembali cuba membuka pintu hati untuk bercinta lagi. Nah, beberapa di antara dia di sini, sama ada ini energi kamu atau dia, kerana ada kalanya energi boleh terbolak-balik. Mungkin pernah ataupun saat ini bernikah ya, sudah bernikah, tetapi demi menjalankan sahaja hubungan rumah tangga ini ya, kamu seperti mati rasa. Sama ada energi kamu atau orang ini ya, yang sudah bernikah tetapi benar-benar mati rasa dengan pasangan kamu. Dan kamu mungkin mengenali orang ini, dan orang ini berjaya membuka hati kamu. Nah, apapun situasi kamu teman-teman ya, di sini apa lagi yang mendorong si dia untuk kembali membuka hatinya? Wow, be inspired. Teman-teman, banyak yang dia pelajari dari kamu. Bukan saja dukungan emosi, nasihat, saranan. You inspired this person. Orang ini terinspirasi dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Dia merasakan kamu ini amazing. Banyak yang dia pelajari. Kamu bukan saja berjaya membuka hatinya. Dengarkan ini baik-baik ya. Kamu juga berjaya membuka matanya yang selama ini tertutup, salah memilih orang.
Tidak tahu ya, mungkin memilih yang tampan, yang cantik, yang seperti supermodel dan akhirnya ditinggalkan. Bukan saja ditinggalkan, uangnya juga dimanfaatkan. Di sini bukan saja kamu berjaya membuka hatinya teman-teman. Kamu berjaya membuka matanya yang selama ini tertutup. Nah teman-teman, kita diberikan oleh Tuhan ya 5 senses. Mendengar, melihat, merasa dan sebagainya. Beberapa di antara kita mempunyai 6 senses, which is mata batin ataupun psychic ability. 6 sense teman-teman ya. Nah, tetapi kebiasaannya kita ada 5 senses. Di sini walaupun yang boleh melihat, yang bukan buta teman-teman ya, orang ini seperti buta. Memilih orang yang salah, menggunakan telinganya mendengarkan dari orang yang salah. Ketika dia mengenal kamu, kamu bukan sahaja berjaya membuatkan dia jatuh hati, tergoda, jatuh cinta dengan kamu, kembali membuka hatinya, matanya juga turut terbuka. Dia dapat melihat dengan jelas what is the real beauty. Jangan menilai seseorang daripada rupa paras. Oh, giginya tidak teratur, giginya jarang-jarang, matanya sepet, hidungnya kembang. No, dia tidak mengejudge. Sama ada kamu pendek, kamu tinggi. Teman-teman tidak kira lah ya, sama ada kita mempunyai ketinggian yang berbeza. Apabila kita memanjat katil ya, ketika kita tidur dengan pasangan kita, ketinggian itu sama saja. Nah, teman-teman, saya bergurau ya. Nah, di sini orang ini merasakan kamu juga berjaya membuka matanya, melihatkan dengan baik-baik. Bukan saja dia berjaya jatuh cinta dengan kamu, dia dapat mempelajari banyak perkara dengan kamu. Semua yang tidak pernah dilihat dengan mata kasarnya, kini berjaya dilihat dengan mata kasarnya dan juga dengan mata hatinya. Dia tidak pernah merasakannya ketulusan yang begitu indah, seseorang yang benar-benar mencintai dengan begitu tulus tanpa melihatkan harta benda. Dia tidak pernah melihatkan inner beauty yang seperti ini dari kamu. Dari sudut yang lain ya, kamu membuatkan dia merasakan begitu privilege, seperti ada keistimewaan, kamu membuatkan dia merasa istimewa. Kamu menjadikan dia seseorang yang begitu istimewa buat kamu, maka kamu memberikan keistimewaan itu kepada dirinya. Seperti kepedulian kamu, sikap keprihatinan kamu. Sedikit-sedikit yang dia perlukan, it's all granted. Kamu berikan, walaupun mungkin kamu tidak ada. Contohnya kekurangan uang. Contohnya kekurangan ini, kekurangan itu. But you make do. Improvise. Kamu seperti, it's okay. Cari cara, cari jalan untuk menepati segala sesuatu yang dia perlukan. Kamu seperti memenuhi ya apapun kebutuhan orang ini. Walaupun sebenarnya ya Tuhan menyedari kamu banyak yang tidak cukup, tapi kamu beri. Nah, that is more meaningful ya. Ketika kamu tidak mempunyai apa-apa, kamu berikan apa pun yang kamu ada. Mungkin uang itu uang terakhir di dompet kamu ya, kamu keluarkan juga. Selepas ini kamu tidak tahu ya bagaimana untuk mendapatkan uang itu. Kamu tetap mengeluarkannya. Itu mungkin uang terakhir kamu. Nah, this is more meaningful daripada seorang milioner mengeluarkan, seorang jutawan ya, mengeluarkan uangnya untuk memberi derma, seperti memberi derma ya. Itu lebih bermakna. Kerana orang kaya tetap mempunyai uang. Kalau dikeluarkan dari dompet, kemudiannya ada lagi di bank dan sebagainya. Tapi kamu seperti mengeluarkan apa pun yang kamu miliki. Nah, itu mungkin ya sesuatu yang terakhir kamu miliki. Nah, itu yang saya cuba terapkan di sini. Kamu perjuangkan orang ini habis-habisan. Mencintai dengan perasaan yang benar-benar ikhlas. Benar-benar tulus. Membuatkan mata hatinya kembali terbuka. Mata kasarnya kini boleh melihat dengan jelas. Dan dia jatuh cinta dengan kamu. Kamu berjaya membuka pintu yang sudah lama dia tutupi. Dia percaya ya tidak ada orang lain pun, tidak ada seorang pun di muka bumi ini yang bakal berjaya membuatkan dia jatuh cinta kembali. Ketika dia bertemu dengan kamu, everything is like magic. Nah, ini yang dia rasakan dengan kamu. Di sini ada kindness. Nah, kamu lihat teman-teman, saya baru menyebutkan sesuatu yang ikhlas, tulus, kebaikan-kebaikan. Keluarkan ini ya, kindness menunjukkan baik hati, seorang yang benar-benar cuba membantu tanpa memanfaatkan dia. Kamu tidak mengharapkan apa-apa pun dari orang ini dari bentuk material ya. Kamu benar-benar ingin dicintai, disayangi, merasakan diri kamu berguna ya jika ada orang yang memberikan perhatian. Maka apa yang kamu tidak miliki, kamu berikan sepenuhnya.
Kerana secara psikologi, teman-teman, ya, ketika kita memberikan sesuatu dengan tulus, sebenarnya apa yang tidak terlihat, apa yang tidak didengarkan adalah kamu memerlukan itu. Ketika kamu menderma, seperti seorang dermawan, kerana kamu tahu sebelum ini tidak ada orang yang membantu kamu. Kamu susah di tepi jalan. Ketika kamu memberikan kasih sayang, itu bermakna kamu kurang kasih sayang. Itu secara psikologi. Nah, ini banyak tidak dipandang oleh orang-orang di sekeliling kita, ya, pasangan kita. Semua ini tidak diteliti dengan sepenuhnya. Why? Because we got no time for it. Kita terlalu runsing, uring-uringan dengan masalah kerjaya, pekerjaan dan sebagainya, sehingga kita tidak ada masa untuk bersikap teliti, ya, untuk memperlihatkan dengan lebih baik. Di sini kamu baik, teman-teman, itu maksud saya. Kebaikan yang kamu curahkan kepada orang ini, kerana kamu merasakannya alangkah baiknya jika dunia ini bertindak baik dengan kamu, membantu kamu, tetapi tidak ada orang. Nah, apa yang tidak kamu dapat, kamu isi kekosongan itu dengan membantu orang lain. Jelas, ya? Nah, di sini teman-teman, simplicity. Kamu ini sangat simple, teman-teman, tanpa perlu menggunakan makeup yang tebal, tanpa perlu menggunakan krim rambut yang mahal untuk set your hair like a mountain, ya, untuk para cowok, ya, ataupun kamu tidak perlu, ya, menggunakan lipstick, eyeshadow, blusher, tidak ada krim penjagaan kulit dan sebagainya. Kamu dengan apa adanya sahaja. Mungkin juga baju yang kamu pakai itu dah luntur warnanya seperti ini. Kamu you be yourself. Kerana kamu percaya kecantikan itu dari dalaman. Walaupun kelihatan seperti seorang yang sangat simple. Nah, teman-teman jangan lupa, ya, ada istilah yang berkatakan sedemikian. Less is more. Saya ulangi. Less is more. Sebenarnya apa yang kurang itulah ada yang lebih. Itu yang sebenarnya lebih. Nah, sikap sederhana kamu, simplicity kamu di sini, ya, membuatkan dia benar-benar tergoda, jatuh cinta. Kamu tidak demand. Kamu mencintai dia seadanya dan ini membuka pintu hatinya. Membuatkan dia tersedar betapa bodohnya dia sebelum ini, ya. Jatuh cinta dengan supermodel, dengan seorang lelaki yang begitu tampan, tetapi dipermainkan, dimanfaatkan, sama ada dari kebaikan, keuangan ataupun tubuh badan. Dia kembali membuka pintu hatinya untuk bercinta lagi kerana kamu. Perbezaan yang dia rasakan, ya, dari kualitas-kualitas ini. Di sini ada gratitude. Kamu juga mengajar orang ini, teman-teman. Pelajaran yang paling penting dalam hidup kita. Senantiasa berpuas hati. Senantiasa bersyukur. Jangan take things for granted, teman-teman. Apa pun diberikan kepada alam semesta ini kepada kamu, ucapkan terima kasih. Jangan besar kepala. Jangan fikir, oh, saya kini pendapatan saya jauh lebih baik. Jangan lupa kamu datang dari mana. Asal usul kamu. Nah, jika kamu datang daripada keluarga yang sangat kaya, let me tell you this in a direct manner. Kamu tidak kaya. Kamu hanya mewarisi ini daripada ibu ayah kamu yang bersusah payah mendapatkan uang ini. You are very privileged. Nah, jikalau kamu berjaya membeli rumah kamu sendiri, membeli satu barang itu dengan hasil usaha kamu, then you got something to shout about. Jika kamu tidak berusaha ke arah ini, jangan besar kepala. Belajar untuk mensyukuri apa yang ada. Apa pun, sekecil mana pun pemberian daripada alam semesta ini, daripada Tuhan ini, berterima kasihlah. Tidak kiralah, ya, apa pun agama kamu. Bersyukur. Di sini, teman-teman, bottom of the deck menunjukkan dengan begitu jelas bahawa dia sangat bersyukur dan dia belajar bersyukur kerana kamu. Kamu mengajar orang ini, ya, erti kesyukuran. Bersyukur dengan apa adanya. Nah, ini yang membuatkan orang ini, ya, sukar untuk melepaskan kamu. Rasa jatuh cinta semakin hari semakin sayang. Nah, di sini mungkin ada halangan, hubungan yang tidak memungkinkan untuk kamu dengan dia ke jenjang pernikahan. Tetapi orang ini sepertinya mencintai kamu buat selama-lamanya, ya. Mungkin bakal menua dengan kamu, cinta tanpa syarat, unconditional love, dan seperti tidak akan menuntut daripada kamu. Nah, apatah lagi jika di sini kamu mungkin pasangan orang, ataupun dia mungkin sudah memiliki pasangan. Apa saja kondisi kamu dan dia di sini, orang ini tidak akan menuntut, ya, kerana dia begitu bersyukur dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya, mendapat peluang untuk mengenali kamu. Di sini, teman-teman, semarak api cinta apakah lagi yang dia rasakan
Dua kad terbuka ya. Semarak api cinta apakah lagi yang dia rasakan dari kamu sehingga membuatkan dirinya bersemangat kembali. Nah, kita cuba lihatkan dengan lebih deep lagi ya. Semarak api cinta apakah yang dia rasakan sehingga membuatkan dirinya bersemangat kembali. Wow, Queen of Cups. Teman-teman, kamu benar-benar berjaya membuatkan orang ini feelings, merasakan segala sesuatu dan kembali terkoneksi dengan emosinya. Selama ini teman-teman dia cuba menutupi emosinya. Dia tidak mahu menggunakan emosinya. Dia hanya ingin menggunakan logikanya. Tetapi di sini kamu membuatkan dia menjadi seorang pendengar yang baik, seorang yang benar-benar sensitif dan seorang yang benar-benar mengenali arti cinta. Wujud kepekaan ya dari segi emosi dari orang ini yang belajar apakah arti kasih sayang, apakah arti bersyukur, apakah arti menghargai segala sesuatu itu tanpa batas. Nah, kini energi orang ini terkoneksi, dia memikirkan kamu teman-teman ya. Mungkin tidak ada sesuatu yang dapat dia lakukan di sini buat ketika ini, tetapi dia banyak memikirkan kamu. Wow, this is so wonderful ya. Teman-teman, kamu lihat sendiri ya. Kad pertama, Queen of Cups. Kad kedua, King of Cups. Saya rasa saya tidak perlu jelaskan lagi ya. Mati hidup kembali. Mengapakah dia mati hidup kembali? Raja ini mati hidup kembali kerana ratunya. Ratu ini hidup kembali kerana rajanya. Kamu berdua adalah soulmate. Kamu berdua sudah ditakdirkan untuk bertemu di kehidupan ini. Nah, jikalau ada beberapa di antara kamu yang terpisah ya, mungkin desakan orang tua terpaksa bernikah dengan orang lain, saya boleh pastikan tidak ada seseorang pun yang boleh melawan takdir. Apa yang sudah ditentukan untuk kamu akan kembali kepada kamu. Nah, jikalau ini bukan jodoh teman-teman, please don't chase anymore. Di sini teman-teman ya, ada koneksi soulmate yang begitu kuat ya. Kad pertama, Queen. Kad kedua, King. Kedua-dua menunjukkan kad yang beremosi. Dia memikirkan kamu, kamu memikirkan dia. Walaupun masing-masing di sini mungkin ya sudah ada yang bernikah, berpasangan atau masih mencari jodoh, tetapi sebenarnya saya merasakan begini teman-teman. Untuk kamu yang saling single ya, janda atau duda atau orang yang tidak pernah bernikah seperti seorang yang sudah lama jomblo. Entah kenapa ya, saya merasakan kamu sebenarnya sudah menemui orang ini. Orang yang tepat dalam hidup kamu, tetapi kamu dengan dia mungkin berselisih, tidak ngomong ya dengan satu sama lain, tidak berbicara, mungkin tidak ada kesempatan untuk mengenali satu sama lain dengan jauh lebih dalam lagi. Salah satu daripada masalahnya kerana ada yang mengjudge. Saya tidak tahu ya, sama ada mungkin sebelum berbual sudah mengjudge, bukan dialah orang, dia bukan orangnya lah. Kamu seperti ada mindset ini. Tetapi entah mengapa saya menarik energi beberapa di antara kamu sebenarnya sudah menemukan orang yang tepat. Cuma kamu tidak perasan. Tidak begitu ambil tahu ya, tidak begitu peka dan mengenali signal-signal itu. Nah, di sini teman-teman ada koneksi soulmate ya. Semarak api cinta apakah lagi yang dia rasakan dari kamu sehingga membuatkan dirinya bersemangat kembali. Energi soulmate di antara kamu dengan dia ya. Pada awalnya mungkin twin flames, tertarik, tergoda dengan satu sama lain, tetapi seiring berjalannya waktu, ketertarikan, godaan ini bertukar menjadi perasaan yang lebih beremosi. True love. Begitu teman-teman ya, kita lihat lagi ya. Wow, Four of Cups. Ketika menyedari ya, koneksi ini begitu kuat, dia mungkin kembali terbuka hatinya untuk kamu ya. Orang ini menjadi menarik diri, banyak merenungkan kamu, banyak memikirkan hubungan ini dan cuba membuat pertimbangan sekali lagi. Di sini saya menarik energi kerana dia merasakan ada halangan, ada perbezaan, mungkin ada yang sudah berpasangan. Tetapi dia benar-benar mati hidup kembali kerana kamu. Tetapi apa yang boleh dia lakukan? Dia tidak boleh merosakkan rumah tangga orang lain atau kamu tidak boleh merosakkan rumah tangga orang lain. Walaupun perasaan itu memanggil-manggil, perasaan yang kuat. Ini membuatkan dia kebanyakan dia ya di sini cuba menyendiri, pergi ke tempat yang kawasan yang seperti ini ya, kawasan yang berair. Mungkin menghabiskan masa dengan orang lain ya, hanya sebatas seperti melampiaskan energi kerinduan ini kepada kamu ya, tapi melampiaskan pada orang lain supaya dia tidak keseorangan.
Mungkin juga beberapa di antara dia turut pergi dating, berkenalan dengan lawan jenis yang lain hanya untuk menjalankan kehidupan sehariannya. Seperti cuba mengalihkan energi ini kerana dia banyak merenungkan hubungan ini, banyak memikirkan kamu, dan saat ini seperti mempertimbangkan semula. Dia merasa lelah, teman-teman. Dia sudah tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Kerana perasaan yang dia miliki bersebelahan dengan King of Cups ini, perasaan yang dia miliki kepada kamu ini more to loyal, sangat setia. Kita lihat lagi semarak api cinta apakah lagi yang dia rasakan dari kamu sehingga membuatkan dirinya bersemangat kembali. Wow. Lembaran baru. Permulaan yang baru, bersemangat untuk membuka lembaran yang baru. Walaupun hubungan ini memang sebenarnya ada yang sangat berisiko. Nah, the Fool ini berdiri at the end of this edge, di penghujung bukit ini, dia mungkin akan terjatuh. Tetapi dia hanya pandang ke atas dengan penuh kepercayaan kepada yang Sang Pencipta, walaupun dia jatuh sekalipun. Ada orang ataupun ada haiwan peliharaan yang cuba memberikan dia amaran dia bakal jatuh, yang menunjukkan koneksi ini mungkin agak berisiko. Tetapi matanya memandang ke atas. Dia sangat mempercayai Sang Pencipta walaupun hubungan ini berisiko. Memasrahkan kepada Sang Pencipta. Walaupun dia tahu dia bakal akan jatuh ke gaung yang dalam ini. Tetapi dia tetap seperti mengambil risiko untuk meneruskan kerana perasaan yang dirasakan itu sangat bahagia. Bayangkan teman-teman, seseorang yang begitu mati rasa, tertutup, kembali merasakan api cinta itu. Bayangkan, pasti ada excitement, feeling excited lembaran baru. Orang ini sepertinya sudah sangat nyaman dengan kamu seperti sudah sangat terbiasa dengan cara kamu, dan dia juga merasakan dapat menjadi dirinya sendiri. Tetapi teman-teman, orang ini memang berjiwa petualangan suka berjiwa bebas, mencintai kamu tanpa syarat. Dia tidak mengekang kamu dan dia juga tidak mahu dikekang. Nah, di sini menunjukkan dengan lebih kuat energi yang saling jatuh cinta. Ada ketertarikan di antara kamu dengan dia, tetapi beberapa di antara kamu di sini agak mengontrol, inginkan kepastian. Nah, bahasa lembutnya, kamu tidak mengontrol, tetapi kamu ingin kepastian. Ingin jawapan yang terus daripada orang ini dan tidak mahu digantungkan. Beberapa di antara kamu walaupun diberikan 1-2 kepastian sepertinya kamu sering-seringan ingin assurance you need surety from this person. Kamu sering-seringan ingin diyakinkan. Nah, ini melelahkan dia. Kalau dia sudah meyakinkan kamu sekali, kemudiannya dia mendiamkan kamu kembali seperti menurun draft itu menurun. Kembali feeling insecure. Kembali ingin mendapatkan kepastian. Kamu seperti sering-seringan ingin diyakinkan. Kamu inginkan perhatian dari orang ini, dan bersebelahan the Fool saya boleh pastikan teman-teman. Orang ini tidak akan memberikan kamu sebarang perhatian yang kamu inginkan. Menurut dia, jika dia sudah jatuh cinta dengan kamu, it's good enough. Kamu memiliki hatinya. Dia tidak perlu datang meyakinkan kamu. Nah, ini perbedaan persefahaman antara kamu dengan dia. Kamu perlu sesuatu yang berlanjutan. Nah, pasu bunga itu perlu disiram air setiap hari. Perlu mendapatkan cahaya matahari setiap hari. Ini kebutuhan ataupun keperluan kamu yang tidak dapat dipenuhi oleh si dia. Dia pula merasakan kalau kamu bunga ataupun a plant tanaman, dapatkan sendiri air itu daripada air hujan, matahari itu daripada sumber yang lain. Dia tidak dapat memberikan perhatian yang berterusan, itu maksud saya. Ketika dituntut untuk sering-seringan memberi kepastian, meyakinkan kamu, texting dari pagi sehingga malam, saya boleh pastikan orang ini akan mendiamkan kamu, memblokir kamu dan menjauhkan diri. Walaupun kamu kembali berjaya menghidupkan perasaan yang sudah lama mati rasa. Saya juga merasakannya, mungkin teman-teman beberapa di antara kamu ini agak a little too pushy. Nah, di sini jangan ada yang tersinggung. Tidak semua pembacaan umum teman-teman maka akan menarik energi-energi yang tertentu Beberapa di antara kamu is coming on too strong. Maksudnya terlalu mengejar, terlalu mengharap. Tanpa kamu sedari kamu membuatkan orang ini jadi takut dengan kamu. Nah, ini yang membuatkan si dia mungkin hanya menggantungkan hubungan ini. Nah, dari sudut yang berbeda kerana kehadiran court card, saya merasakan ada sosok perempuan tua yang hadir dalam koneksi ini
Sama ada dia pihak ketiga yang tidak mendukung ataupun seseorang tua yang agak dingin, tegas, yang tidak merestui hubungan kamu dan dia, ya. Sama ada orang tua, kakak ataupun makcik, ataupun orang ini merupakan orang ketiga. Sama ada salah satu adalah pasangan sah kamu dan mungkin yang sedang kita bincangkan adalah pihak ketiga. Kamu sesuaikan sahaja dan terbalikkan kondisi ini jika kamu merasakan ada energi yang terbolak balik. Nah, teman-teman, ya, kerana ini kehadiran court card, ya. Kita akan lihat lagi, ya. Semarak api cinta apakah lagi yang dia rasakan dari kamu? Nah, di sini teman-teman, ada beberapa di antara dia yang sudah jadi takut dengan kamu, ya. Maka saranan saya, step back. Jaga harga diri kamu agar orang ini kembali mengejar kamu. Nah, di sini teman-teman terlihat dengan jelas, ya, dari segi perasaan, ya. Dia sangat sayangkan kamu dan ingin membina sebuah keluarga yang bahagia dengan kamu. Tetapi ini mungkin memakan waktu dengan orang yang berjiwa petualangan ini, ya. Dan saya merasakan beberapa di antara kamu ketika kad ini hadir di sebelah court card Queen of Wands ini, ya, menunjukkan sama ada orang ini adalah pasangan kamu, mantan isteri, suami, ataupun dia melihatkan kamu sebagai seorang sosok yang benar-benar cantik, charming dan menarik, tampan, tetapi kamu mungkin sudah bernikah. Tetapi dari segi perasaan orang ini, ya, seperti kini kamu seperti berjaya menempatkan dia di sudut yang sangat baik, di posisi yang sangat baik di hati kamu, ya. Di sini teman-teman ada Five of Wands membuatkan orang ini, ya, bukan saja bersemangat untuk mencintai kamu, tetapi ada masalah lain, teman-teman. Kini dia berkonflik batin, merasakan terpaksa melakukan sesuatu untuk membahagiakan kamu. Dan dia merasakan dia seperti disudutkan, atau dari sisi yang lainnya untuk keluarga yang tidak mendukung, ada pihak-pihak yang melibatkan 2, 3 ke 5 orang, teman-teman, ya, yang membantah tidak merestui hubungan ini sehingga ada pertengkaran kecil, perselisihan faham, membuatkan orang ini terpaksa melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan harapannya. Dia hanya melakukan sesuatu itu dari luaran untuk membahagiakan kamu, tetapi dalam hatinya dia tidak bahagia. Seperti obligated to do something, terpaksa melakukan sesuatu kerana mungkin dia takutkan kamu. Kita cuba ambil satu kad lagi, ya. Wow, keluar juga kad ini akhirnya, ya. The shadow, saya tak nampak, teman-teman. The shadow side. Ini kad the devil sebenarnya, teman-teman. Kegodaan yang sangat kuat dengan diri kamu membuatkan dia merasa takut, ya. Takut kehilangan kamu, takut ketika dia jatuh cinta dengan kamu. Nah, ini juga menguatkan lagi energi kemelekatan yang membuatkan kamu dengan dia sering terkoneksi. Baik teman-teman, ini energi yang agak sukar untuk dilepaskan, ya. Jikalau kamu ingin melepaskan orang ini akan mengambil waktu. Kerana ada energi kemelekatan dan dia sepertinya, ya, ketika hidup kembali daripada mati rasa ini, ya, dia tidak mahu kehilangan perasaan yang begitu bahagia yang sedang dia rasakan kini. So, mungkin orang ini akan mengikat kamu dan tidak mahu kamu move on. Energi kemelekatan. Begitu tergoda dengan fisik kamu, dia merasakan kamu ini benar-benar so good looking, so tampan, so jelita, so cantik. Dan dia benar-benar, ya, sering berimajinasi mengenai kamu. Nah, di sini energi yang paling kuat terbaca di sini, teman-teman, adalah Cancer, Pisces, Capricorn, Aquarius, Leo. Ini adalah energi yang paling kuat terbaca hari ini, ya. Dan kehadiran zodiak yang lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Capricorn, Taurus, Virgo, dan juga Gemini, Libra, Aquarius. Wow. Saat ini, ya, sepertinya teman-teman, ya, orang ini sedang menyendiri. Dia seperti merasakan, ya, jika kamu sedang saling cuekin satu sama lain, dia seperti menyedari, ya, ini adalah kerana perilakunya membuatkan beberapa di antara kamu pergi meninggalkan, di mana dia cuba mengikhlaskan. Saat ini dia merasakan dia hilang dukungan, bersendirian, tidak mahu membuka mulutnya untuk mendapatkan bantuan, dan dia merasakan dia sedang dalam keterpurukannya, keuangan yang meleset, teman-teman, ya. Di sini ada the world. Beberapa di antara kamu sepertinya sudah menamatkan hubungan ini, dan mungkin, ya, beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang berjarak jauh, ya, long distance relationship.
Dan kehadiran Virgo ya menunjukkan orang ini seperti kini kembali ya mencari jalan pulang ke kamu. Dia kesejukan, kedinginan, dan dia merasakan ya kenyamanan itu hanya berada bersama kamu. Sudah lama teman-teman orang ini ya seperti menyendiri, menjauhkan dirinya daripada kamu kerana ingin merenungkan kembali hubungan ini dengan baik. Sudah dibaca tadi daripada Four of Cups ya, perlu menimbang semula kondisi hubungan ini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Apakah yang ingin dia kekalkan? Setakat ini kamu berjaya mengembalikan seseorang yang sudah lama mati rasa ya, kembali hidup dan bersemangat kembali dari segi emosinya dan jatuh cinta kembali kerana kamu. Setelah dia merasakan ini, semua ini teman-teman, apa pun yang dia rasakan ya, koneksi soulmate dengan kamu yang begitu kuat ya. Setelah merasakan ini, apakah yang ingin dia kekalkan ke depannya dengan kamu? Sama ada hubungan ini dapat ke jenjang pernikahan ataupun hanya dapat mencintai kamu buat selama-lamanya. Nah, apakah yang ingin dia kekalkan? Kerana di sini ada energi Capricorn ya, which is the devil. Apakah yang ingin dia kekalkan? Kejutan yang menggembirakan. Nah, ini yang saya sebutkan tadi. Sama ada orang ini akan menghadirkan dirinya di ulang tahunnya nanti atau akan memberikan sebuah kabar berita. Nah, sepertinya kejutan yang menggembirakan ini sering memberi surprise ya. Saya merasakan orang ini sering akan memberikan kamu kejutan lebih dari satu kali teman-teman. Dengan cara ini teman-teman dia dapat mengikat kamu. Sering-seringan hadir memberikan kamu kejutan-kejutan ini agar hubungan ini dapat distimulasikan. Tidak akan bosan, kamu tidak akan bosan dengan dia dan dia sering-seringan ingin mengekalkan ya kejutan-kejutan ini. Selama ini kamu yang banyak ya granted memberikan dia segala sesuatu. Saya juga menangkap ya detik ini teman-teman ya, orang ini mungkin sedang membatasi komunikasi dengan kamu atau apapun ya yang terjadi di antara kamu dengan dia, sedang merindukan kamu ya. Dan kerana kamu banyak memberi, dia ingin memulangkan kembali. Dia ingin memaintainkan kejutan-kejutan yang menggembirakan dengan kamu, mengekalkan surprise-surprise ini dan juga ingin mengekalkan sebuah pencerahan di mana dia akan bersikap lebih terbuka, tidak akan menyembunyikan segala sesuatu dan ingin berterus terang dengan kamu. Kita lihat lagi ya. Wow, menghubungi. Kamu mendapat ini berkali-kali ya. Saya merasakan dengan begitu kuat teman-teman. Sama ada orang ini akan secara langsung menghubungi kamu setelah bacaan ini diselesaikan ataupun di ulang tahunnya nanti. Menghubungi. Kamu boleh lihat sendiri ya. Dan saya juga menangkap beberapa energi yang sudah lama terpisah. Ada ikatan di antara kamu dengan orang ini dan kembali akan terkoneksi ke depannya nanti. Kita aminkan saja segala yang baik-baik. Walaupun saat ini mungkin kamu rasa sukar untuk mempercayai ini ya. It's impossible. Teman-teman, tidak ada yang tidak mungkin ya. Kita aminkan saja perkara-perkara yang baik. Apa yang dia ingin kekalkan? Teman-teman, orang ini tidak mahu kamu menghambat pertemuan dengan si dia. Sebenarnya dia merasakan ada hambatan ya, obstacle terhadap pertemuan kamu dengan dia. Dan kalau boleh ke depannya nanti, dia ingin sering-seringan bertemu dengan kamu, memeluk kamu, mengutarakan rasa rindu dan sayangnya. Dia ingin mengekalkan pertemuan ini dengan kamu ke depannya nanti. Jangan setelah bertemu, wah, terjedah ya 1 tahun, 6 bulan tidak bertemu. Dia tidak mahu begini. Dia mahu pertemuan yang ada sering-seringan ya. Mungkin setelah seminggu, 2 minggu kembali bertemu. Teman-teman, kita lihatkan lagi ya. Energi cinta apakah yang dia rasakan? Energi cinta apakah lagi yang dia rasakan dari kamu saat ini? Ketika kamu seperti mungkin ya tidak berkomunikasi dengan dia, mungkin ada yang menghilang, ada yang memblokir. Energi cinta apakah yang sedang dia rasakan dari kamu detik ini? Kita cuba lihatkan. Wow, reconciliation teman-teman. Ada keinginan untuk kembali rekonsiliasi. Pertemuannya mendamaikan situasi, mendamaikan hubungan, memperjelaskan pencerahannya terhadap sesuatu yang sudah disalahfahami melalui Five of Wands, pertengkaran yang perlukan pencerahan, deception. Untuk seseorang di sini yang memakai topeng, ke depannya nanti saya merasakan kini dia sudah nyaman ya. Sudah tidak mahu lagi memilih untuk menutupi perasaannya. Dia bakal membuka topeng ini dan memberitahu kamu ya, dan dia sudah jatuh cinta. Wow, di sini ada pertemuan yang baru, permukaan ataupun lembaran baru ya, dan saya merasakan
ada penglibatan anak-anak. Di sini akan ada pencerahan ya kepada kamu yang mungkin memiliki anak-anak yang tidak menyetujui akan hubungan ini. Dan untuk energi mantan isteri dan suami, dia dapat melepaskan kerinduan ya dengan bertemu dengan anak-anak yang pernah kamu dengan dia sharing bersama. Dan di sini entah mengapa ya, seperti ada restu anak-anak, keberkahan daripada anak-anak ya yang dapat memperbaiki hubungan ini. Seperti sebuah pengikat kasih. Akan ada lembaran baru teman-teman. Permulaan yang baik di antara kamu dengan dia. Ini energi yang sudah dia rasakan. Dia ingin kembali rekonsiliasi dengan kamu. Ingin menanggal topengnya. Dan tidak mahu lagi menutupi perasaan dia buat kamu. Kerana dia merasakan kamu mencintai dengan tulus, dia harus berterus terang. Di sini let go of control issue teman-teman. Jangan terlalu mempush orang ini. Jangan terlalu mengekang. Jangan cuba mengawal sesuatu yang di luar kawalan kamu. Pasrahkan saja. Jangan banyak bila, mengapa, kenapa tidak diperjuangkan, mengapa tidak ada kabar berita, mengapa saya tidak dinikahi. Let go of control issue kerana semua ini adalah di luar kawalan kamu. Ketika kamu melepaskan teman-teman, maka akan ada kabar berita yang sangat menggembirakan kamu dan dia. Ketika kamu let go of kekangan ini ya, kamu biar Tuhan saja yang menunjukkan ya jalan buat kamu dan dia, maka di sini teman-teman ya akan ada jalan keluar. Akan ada berita yang tidak pernah kamu duga. Nah, ketika kamu sentiasa cuba mengekang, mengontrol isu ini dan cuba membuatkan segala sesuatu itu berada di bawah kawalan kamu, maka the universe, alam semesta tidak boleh bertindak. Nah, di sini teman-teman kita lihatkan apakah yang dia ingin sekali ungkapkan ke kamu detik ini melalui pembacaan hari ini. I can't stop loving you. Saya tidak dapat berhenti menyayangi. Saya tidak dapat berhenti mencintai kamu. Ungkapan daripada seseorang yang kini kembali hidup ya, daripada rasa matinya. Dia tidak pernah berhenti menyayangi, tidak pernah berhenti mencintai kamu. I think about you all the time. Orang ini memikirkan kamu sepanjang waktu. Mati hidup kembali ya, dan sering-seringan memikirkan kamu. Ini sering keluar ya di dalam pembacaan saya. I miss your smell. Bau badan kamu pun turut diingati oleh si dia. Dan dia mengingati ya mungkin minyak wangi yang kamu pakaikan ataupun ada bau badan kamu yang tertentu ya yang masih dia ingatkan. Nah, mungkin beberapa di antara kamu ya, saya menangkap energi yang meninggalkan pakaian. Contohnya, sapu tangan di tempat orang ini atau bersama dengan orang ini, dan ketika dia merindukan kamu ya, dia mungkin akan mengambil kain itu, sapu tangan itu untuk dicium. Kerana ada bau kamu di kain itu. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Ketika dia merindukan kamu, dia akan mengambil kain itu, pemberian kamu yang mempunyai bau kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu teman-teman ya. You are my queen. Nah, ini sangat sinkron dengan energi soulmate tadi ya. Queen of Cups, King of Cups ya. Kamu lihat sendiri teman-teman, you are my queen. Kamu adalah raja dan ratu di hatinya. Dan dia tidak pernah ya menafikan perasaan ini. Cuma mungkin dia tutupi ya atas alasan-alasan tertentu. Kita lihat lagi kad terakhir. I can't get you out of my mind. Nah, ini yang saya rasakan dari tadi. Energi yang membuatkan kamu dengan dia saling terkoneksi. Orang ini bukan saja mati hidup kembali ya, tetapi sering terkoneksi dengan energi kamu, sering memikirkan kamu sehingga dia merindukan bau badan kamu dan sepertinya tidak dapat mengeluarkan kamu daripada fikirannya. Sukar ya, ini energi kemelekatan seperti the devil tadi. Sukar walaupun dia mungkin cuba untuk move on, mengeluarkan kamu daripada fikirannya, agak sukar ya. You are cute. Wow, teman-teman, beberapa di antara kamu dianggap sangat cute ya oleh orang ini. Nah, mungkin ada orang yang mengatakan kamu tidak tampan, tidak cantik. Tetapi kamu cute di mata si dia. Mungkin beberapa di antara kamu di sini para cewek yang agak petite ya, small size, yang sangat comel ya, atau agak berisi. Di mata si dia kamu ini sangat comel. Baik kamu seorang lelaki atau wanita yang menonton. Baik teman-teman, saya akan buka beberapa initial untuk melihatkan ya, sama ada hadirnya initial si dia hari ini. Kita akan cuba buka di sini ya. Jikalau tidak ada initial ini teman-teman, tidak perlu risau ya. Yang penting sama ada bacaan ini menyentuh kamu ya, ataupun tidak.
Jikalau tidak, jangan dipaksakan. Okay, this time I put the alphabet in the right way. Z Zulu, K Kilo, D Delta. Mungkin ada beberapa yang namanya ya. Zakaria di sini. Zakaria, Z Zulu, K Kilo, D Delta, S Sierra, A Alpha, U Uniform, B Bravo, C Charlie, F Foxtrot. Mungkin ada yang bernama Farah di sini. Saya juga menarik energi seseorang yang mungkin bekerja ya at the fire department. Jabatan yang fire department yang tolong mematikan api, teman-teman, mematikan kebakaran. Mungkin ada beberapa yang bekerja ya di department yang mematikan api, teman-teman, jika ada kebakaran dan sebagainya ya, the fire department ya. Saya menangkap energi seperti itu, dan akhir sekali ada huruf L5. Baik teman-teman, saya ulangi. Z K D S A U B C F L. Jikalau tidak ada initial, teman-teman, tidak mengapa ya. Yang penting bacaan ini bergema di hati kamu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi terbaru saya. Senantiasa bersemangat. God bless you all and keep spreading the love, you guys. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.